Sän kaç paraya satacan İisus Hristosu? Bibliyada yazılı, ani İuda, İsa Masihin üürenicisi, sattı Onu 30 gümüş paraya. Beki sän deersin: bän satmêêrım Allahı, bän inanêrım Ona, bän severim Onu. Nicä bän var nicä satayım Onu? Pek çoyu insannar satêrlar Allahı bir ţigara için, sigara, bir filcan alkogol için. Onnar satêrlar Allahı hem inanı bir yalan için. İsa Masih, İisus Hristos söledi: kim isteer gelmää benim ardıma, brak kendini, al kendi çaprazını, haçını da gel benim ardıma. Eer istärseydik Onunnan olmaa, göklerä gitmää, istärseydik Allah afetsin bizim günahlarımızı da İisus Hristos olsun bizim Bobamız, dostumuz hem Kurtarıcımız, ozaman Ona gelmää deyni brakacez bütün dünneyi, unudacez herşeyi da O olsun bizim fikirimizdä, canımızda en baş. Ozaman diişilecek herşey. Sevgili dostlar, kaça biz satêrız İisus Hristosu? Eer O diilseydi saabi bizim yaşamamızda, O diilseydi en büük prioritet tä bizdä, ozaman biz Onu satêrız bir şeyä. İsa Masih, İisus Hristos kendi lafında, Kutsal Kitapta yazêr: kim isteer gelmää benim ardıma, alsın çaprazı da gelsin benim ardıma. Braksın kendisini. Sevgili dostlar, gitmää deyni Onun ardına herşeyi brakmamız gereker. Fikirimiz Ona yapışsın. Zerä diveçliktä göktä Onunnan olacez. Şindi bakın, biz lääzım bir taraftan ayıralım Allahı, cenneti, gökleri, bir taraftan da sigara, alkogol, yalannar, bu dünnenin gözäl işleri. Ne biz ayıracez? Te biz ayırarsaydık bu dünnedän bir şeyleri, te biz o işä satêrız Allahı. Nicä İuda sattı İsa Masihi, Kurtarıcısını hem üüredicisini.